la posizione di partenza, che è molto spesso determinata.